Sí. Y eso. Eso es que no sale agua, ¿no? O sea, si le entra agua. Le entra, pero muy poca, no se llena. Y a veces se llena y la bota. Pero me parece que hay un problema ahí, que es la cosa del agua y El primer día es lamentable. Solamente la he usado 3 veces y las 3 veces lo mismo. La ropa se está chorreando. La hemos devuelto. Han tardado poco más de 2 días en entregar una nueva, el envoltorio de la antigua para envolver de la nueva para envolver la antigua. Y aquí la nueva, la misma, ha llegado esta mañana. Secoté y ya ven, con 1 hora de vida se me ha ido, no funciona, no centrifuga, da códigos de error, lo mismo que su hermana. Habrá que tomar medidas. Y aquí los toques, como manda, ¿no? Antes de estrenarla. Su agua, su desagüe, su electricidad, su funcionamiento, pero muy nefasto funcionamiento. Ahí queda. Si buscaba Secotet, te digo que no. Ya empieza a hacer ruido. Mira, mira, mira cómo se va.
Voilà, après le cycle, on en est où? On en est à... Il y a des l'eau partout. Et il y a de la flotte. Pourquoi ça fait ça? No se ve dentro.